Duna Dios djis un tiki di bo tempu i reflekshoná kon grandi bo Dios ta. Un felis mainta bendishoná pa kada unu di boso. Pa awe mainta e título di nos reflekshon di dia ta titulá Pensa Grandi. I e Palabra di Dios ku nos ta bai meditá riba dje awe ta wòrdu hañá den e buki di Efesionan kapítulo tres, versíkulonan 20 i 21. Awor, na esun ku ta poderoso pa hasi tur kos muchu mas abundantemente di loke nos ta pidi òf pensa, segun e poder ku ta obra den nos, Na dje sea gloria, den e iglesia i den Kristu Hesus, den tur generashon pa semper i semper. Amen. Mi amigu i mi amiga, Dios ke pa bo pensa grandi. Basta ku pensa chikitu. Si bo pensa chikitu, bo ta haña chikitu. Dios por hasi pa bo abundantemente, muchu mas di loke bo ta resa òf pensa. Dios su poder no ta limitá. P'esei awe, ban reta Dios. Ban pidi i ban pensa grandi, mas ku klaro, segun Dios su boluntat. Kere mi, lo bo eksperensiá resultadonan asombroso. Gloria na Dios! Kòrda ku e Palabra di Dios a bisa nos awe, Awor, na esun ku ta poderoso pa hasi tur kos muchu mas abundantemente di loke nos ta pidi òf pensa, segun e poder ku ta obra den nos, na dje sea gloria den e iglesia i den Kristu Hesus den tur generashon pa semper i semper. Amen. Laga nos resa. Nos bon Dios, tene misericordia di nos poco fe. Awe, Señor, nos a disidí ku nos ta bai pensa grandi, nos ta bai soña grandi, nos ta bai plania grandi i nos ta bai pidi grandi. Danki, Señor. Den e nomber di Hesus. Amen. Duna Dios djis un tiki di bo tempu i reflekshoná kon grandi bo Dios ta.